La toaia a fiur celest. La var de bé, smarida, e me vede pensà che ades l'é pròpe ora de sbattî l'avià. Mendada entai desbiès, el fil tirat e pò, son font, un tòc de oradel desfat. Matge ostinade, e me torna in ment chicherine de cafè, agn passats e temp. El bodor del pà su questi fiorilì, nedai e feste e compleanni de putì. Batticcheur, problemi, penser, e un qual bicer per smorzâ el feuc appena ambiat del dispiaser. Se capís che l'é tant fis tot el temp passat, a pò dal tont co l'oradel de ora sbecat. So freusta a mê compagn la me toaia slisa, ghe fo le care nel tirâ avià 'na brisa.